Kufikelelwe kuvuthondaba kwenqanaba lorhulumente basemakhaya. Ezinkokheli zopolitiko zibeke bucala iyanhlukano zazo zakhokhelisa ezoluntu imfuno ukuza nekhubalela kubona umasipala esebenza kakuhle kweli lizwe. Ezivumelwano zoqhogwana kuzityikitywe emva kosithethwathethwano olude noko emva konyulo lorhulumente basemakhaya lwakutsanje. La maqela athi ke ngoku kuza kuba phantsi phezulu inkonzo ziyebantwini. There's been a lot of give and take and a lot of compromise. And I think if we can build on this spirit of give and take and compromise in the people's interest, I think we've taken those first tentative steps towards unseating the ANC in 2024. John and I, Lucia, Mr. Groenewald, Dr. Groenewald, and our other colleagues from the IFP, ACP, and other parties, thank you so much for putting South Africa first. Amanye amaqela ezopolitiko ayacaciselwa ukuba kukhokhela abantu ke kweli tyeli. I think today is historic in this sense that we can show to the world that also in South Africa we can have coalition governments. What I liked about these negotiations is that when all parties came together, we all agreed on the same sentiments and the same objectives, that we want to see a government that will work for the people. La maqela azibophelele kwelithi aza kusiphula nengcambu urhwaphilizo korhulumente basemakhaya. Comrades, we must remind each other, remind ourselves continuously what the people say they want. And what we really know, what we also know, is what the people want. To be part of this type of a coalition, it will take the citizens to where they are supposed to be. Our people are suffering due to a governance that brought forth corruption that is stolen from them, that is stolen even their services, that is stolen, you name it, they are sitting there, they've got nothing. Ukanti ke ngoku abahlali baba masipala bayi-22 ekuzarhulumente wakubo ngobanjiswano baza kulinda babona okokuba izinto ziza kutshintsha kusini na. Ndingabongile Dumako kwiindaba ze-SABC ePitoli.